Pini lapusonsi news a-CEO Sar Nong-e Rongpi aphan labangso 10 crore sang. Lapen neli rideng non 1000 anta ave. Pulotangte 10 crore mate 10 crore. Kuti 10 atangka neli konat pen lo non kepipo. Jongsi neli kuti 10 mate 10 crore atangka ni throksi mate hithi royang bong jongsi neli thekthe pulotangte neliphan pitong neng hoi pone chechinine pinlo. Non kikhibom atum anke ilitum aphan nangkelangpon nangji atum lo. Setame ilitum kachinidam nangji abangke non apor lapusonsi BJP ruling party atum ilitum aphan nangkelangpon nangji atumsi pini ilitum aphan tangka nangkedemand lapen ke tangka nangkehang le putangte ilitum vote kipi pen kepajokji kopi ale. Bidya Sing Engleng inut a-MLA abang kachipu abang lapuson helo je lake isi AI a-video tahai pusi. Hoitu AI hisap ta dokolo. Asa ba photo dolo de paklang pachan tame. Laso bostu abangke. Setame ilitum kachinidam nangji abangke lapuson helo je la jongsi AI a-clips vek lapen labangso a-clips ajongsi lapen labangso video ke viral aputhak jongsi AI mate artificial intelligence aputhak. Lapen labangso a-clips jongsi AI mate artificial intelligence pensi kabonda le putangte laso arloso kopilo karengji langtha. Non non ke viral tu MLA Bidya Sing Engleng lapen ke neli pen akhengno video viral tu aputhaksi nanglitum aphan nangchohangpon. Ahoklo, laso video abangke nelitum viral ke ahok alamsi viral. Kardom viewers, nanglitum kadokave setame chini tahai po lapen karjulong tahai po lapusonsi non malom lapusonsi North East News Focus a-CEO aphan lapusonsi 10 crores tangka kehang alam. Labangso alam nanglitum chethan damji le putangte labangso alam along nanglitum labangso clips tame langpontha, athe nanglitum klardak kachiniji aphan. I'm also give you notice to pay a sum of Rs 10 crore, rupees 10 crore only to my said client as damage and loss of reputation and goodwill pusi alang ladak ketok. Neli ke inut reporter, matangte pherangke klembangphu. Nelitum ke kopima ketheklong, ahok alam kopima halasi nelitum ke rat aphan paklangpi nangji. Lasi neli video le dak kipi puta kali. Bonta longri 12 sar Habe Amei lapen Hema Longri asar atum nangkachopha ateng alanglitum kachiningri ateng pen alanglitum kopima kaningje laso atengsi neli ke birta pachetak chotlo. Birta kepachetak lake alangliphan kapatherak lapu kali. Bonta alangliphan kapachini lapen alangliphan kethansi neli ke labangso neli methang news channel along pen kapangthakpon. Lasi alangliphan Matijong niphai 4 arnisi kehanglo, bonta me hanghe aphrang neliphan labangso notice nangpalerok ba neli ningdukpiklo. Pi apot ma 10 crore apoisa neli kosonsi 7 days angbong pi unpo. Lapen neli rideng non 1000 anta ave. Pulotangte 10 crore mate 10 crore. Kuti 10 atangka neli konat pen lo non kepipo. Jongsi neli kuti 10 mate 10 crore atangka ni throksi mate hithi royang bong jongsi neli thekthe pulotangte neliphan pitong neng hoi pone chechinine pinlo. Labangso alam along pen nangtum klardak chiniponlo je MLA Bidya Sing Engleng lapusonsi Sar Nong-e Rongpi aphan legal notice kepale pen lapusonsi 10 crores kehang alam. Labangso alam nangtum chethan damlo lapen ke labangso alam nangtum matha damlo le putangte matha krangkrang lapen ke matha pruiprui alam kali. Setame pini ilitum kachinidam nangji abangke ilitum dukdet ason, ilitum kavedet atum ason, ilitum Karbi akhei atum kavedet chenam. Halabangso alam ilitum chematha damlo le putangte adon tin lapen adon ahum tin setame chematha damlo le putangte even nangliphan lapen ke neliphan lapen ke nanglitum aphan lapen ke nelitum aphan jongsi 10 crores an atangka ilitum aphan nangpalelo le putangte ilitum aphan emahang mate ingno nangbitanglo le putangte halabangso tangka ilitum phere mesenji. Halabangso tangka non ke nangkethonji kalisi, non ke lapusonsi Sar Nong-e Rongpi alangliphansi non abangke isi legal notice kepale pen isi tangka kehang. La komatlo le putangte lake Bidya Sing Engleng mate MLA, ladak Karbi Anglong along MLA. Lasi pini ilitum chethan damsi nang je MLA kopi ajoine pensi labangso atangka alangliphan hangpon nangkoklo. Lapen labangso tangka kehang pen alangli kopi ajoine, lapen kopi alamthe pensi alangli labangso tangka Sar Nong-e Rongpi aphan hangpondetlo. Lapen kopi ajoine si labangso legal notice kepalelo. Alangli ahin pen mate lapusonsi Sar Nong-e Rongpi ahin pen le alangli labangso alam nangpachethanlo. Neli men Sar Nong-e Rongpi, neli North East News Focus News Channel CEO and founder lo. Kedamtang November 21 arni neliphan Dongkamukam Karbi Hemtunpi along longri 12 sar Habe Amei lapen Hema Longri asar atum MLA Bidya Sing Engleng alangli social media along video viral aputhak, alangliphan Matijong niphai 4 arni kangsaiji pura nanghanglo, kehang. Labangso video mate labangso neliphan news cover vangtha pusi neliphan nangchopha ponlo. Alanglitum nangchopha ateng pen neli pale dunlo haladak. Lapen alanglitum kachiningri ateng pen neli tame birta pachetaklo. Nanglitum kadokave theklonglo lapen non nanglitum aphan video clip nanglitum aphan paklang-ikpo, lahelo nanglitum lang-iktha. Aphan kene alam abang ke lapulo, je case ta nangsi kepilo. Si non alangliphan abang kenirlok alam abang ke lake jongsi nem si nirloklo. Te nelitum ningke katherak thek pote nangli pi pulo therak thek thedet ke. Athe nangli ke monit chungchung kali. Alanglitum si bangve jep long te nelitum aron ateng si nelitum horbong arnam sitame pon pon, nohole arlong sitame pon pon. Pini abang ke Karbi akhei along badu aphanta un-edet nangji. Labangso a-video aputhak legal notice neliphan nangpalerok. Legal notice la abang ke lahenlo. Lasi labangso a-legal notice along ketok abang ke lahenlo. Mo nanglitum ladak ta porhi-iknon lapen neli tame paklang pon-ikpo. To Sarnong A Rongpi, CEO, reporter, editor, North East News Focus, lapen reference, your defamatory news clip under the headline North East News Focus, published telecast in the Facebook page of North East News Focus portal. My client, Bidya Sing Engleng, son of late Bura Engleng. Alangli neliphan labangso notice abang nangpale-ikroklo. Notice nangpale abang ke patumi niphai 28 arni si neli labangso notice chelonglo. Ako isi abang ke lalo, I'm also give you notice to pay a sum of Rs 10 crore, rupees 10 crore only to my said client as damage and loss of reputation and goodwill pusi alang ladak ketok. Lahenlo. Labangso clips along pen nangtum ketheklong long lake Sarnong A Rongpi amethang amatsi nangchethanveklo, la kadokave alam setame. Lasi pini neli rui down lethot lethot thelo. Setame pini ilitum ladak pen kachinidam nangji abang ke lapuson helo je, nangliphan lapen ke neliphan asonson, ilitum kadokave Karbi Anglong arat atum aphan asonson nangkehang le putangte kopisi ilitum ladak akeme ketheklong. Ilitum aphan lapusonsi MLA punon lapen ke CEM punon lapen ke EM punon lapen ke MAC punon lapen ke kadokave rat chari asong setame non kikhibom atum an ke ilitum aphan nangkelang pon nangji atum. Setame ilitum kachinidam nangji abang ke non apor lapusonsi BJP ruling party atum ilitum aphan nangkelang pon nangji atumsi pini ilitum aphan tangka nangkedemand lapen ke tangka nangkehang le putangte ilitum vote kipi pen kepajokji kopi ale. La nanglitum kadokave setame kachini nangji abang ke lapuson helo. Pini lapusonsi news a-CEO Sarnong A Rongpi aphan labangso 10 crore hang. Pini penap angbong jongsi neliphan pen ke nangliphan nanghang le putangte ilitum konat pensi labangso 10 crore atangka kipi. Lasi pini neli isivet apor ahut pungtungje lapen ke ningje ingtungje, kedamtang ahut lapusonsi rong asar lapen ke lapusonsi habe asar atum lapusonsi kangsai ahut setame Bidya Sing Engleng mate Karbi Anglong a-MLA alangli kechipu abang kopisi chipulo, lahai tha. Jitu abang social media nangkepu ateng pen abang ke nangtum nang-ok nangdu, ba nangbi ke, mane ke koi, ke chepachoi den ma. Lasi ne rat jarang pulo ne chepachoiche. Seme ta tang un. Munthe bang bang, munthe bang le bu nangkeboi te bang chekoi pa ut pa bang ke dolo. Laso alam pen apot nanglitum kadokave setame isi hearing sai tahai. Je MLA aphan ilitum pudun nangnelo lapen ke ilitum honte dun nangnelo lapen honthe dun nangnelo pusi lapusonsi hala kangsai vekvek akuri sai atum lapen ke arhi keduklong lapen ke aman kethe nai nai atum setame. Pini pen ke alangliphan ke labangso alam ke an ilitum chethang klup alangli kechokche ajoine nelitum bisarlo, sar 12 lar 12 pen pini bisar pijutlo. Lasi pini pen apara ke kedo kedam ajar rokom hita alangliphan majok tame kechokche pu nangnelo. Je Bidya Sing Engleng aphan ke ingsai atlo, laso alam pen apot ilitum kadokave setame ningjedun krai nangnelo pusi alangtum aphan, ilitum kadokave Karbi Anglong arat atum aphan setame nangpulo. Lapen apotsi neli Karbi Anglong arat an aphan thang alam tame neli ningjedamdelo, athe neli setame dukdet abangphu, lapen ke neli setame thangta a-power avepin abangphu. Setame neli labangso along pen lapu kangsai vek atum aphan neli thangta pupe, alangtum asonson kangsai thek apot neli kachoro si pajirlo. Alangtum lapuson kangsai kemesen kethek apot neli alangtum kadokave la kangsai along kachetongdun atum an, lapen ke kangsai atum an aphan kethek serser lapen ke amar apeng pensi neli pi pajir ponlo, nanglitum aphan choro parpiklo, lapuson kangsai kemesen kelong pon pon. Setame neli labangso apor ahut isivet apor ahut neli kaningje kangtung abang ke lapuson helo je, neli halabangso kangsai alam ke neli non abang ke ingtonkokpo. Mo apor do lipung te ako ningje dun thuji. Setame pini neli isivet apor kaningjeji abang ke lapuson helo je, lapusonsi Bidya Sing Engleng inut a-MLA abang kachipu abang ke lapuson helo je, lake isi AI a-video tahai pusi. হয়তো AI hisap ta dokok. Asa ba photo dolo de paklang pachan tame. Laso bostu abang ke. Lasi even bang Chief Minister ta nangpulo. AI lo apot sita nangtum ke la, nangpu alamthe ajoine nelitum hala soya ke koi forensic laboratory along pathailo apot haja mo result pen pu aphisi kadok ulta pu mei. Amat non hala result kangkle ko social media ni panang bok tu abang ke. Ini dhitang nang nanglo. Mate artificial intelligence pen kabonda, kabonai, kaselam a-video tahai. Lasi nanglitum kadokave aphan tame nangchethan daklo je vipik kechepachoi chelak je nelitum lapusonsi laitha. Jitu bang social media nangpu ateng pen abang ke nangtum nang-ok nangdu, ba nangbi se, mane ke koi, ke chepachoi den ma ko. Lasi ne rat derang pulo ne chepachoi che. Seme ta tang un. Monthe bang bang, monthe bang le bu nangkibo te bang chekoi pa ut pa bang ke dolo. Nelitum lason ke klemdetlo, seta nelitum ke asi kaprek ke abang ke klemklelang pusi. Lasi pini neli kaningje setame therak hik lapen ke kaningje setame isi langdamlo lipurongte chetherak meme lapen ke chijinso meme lapen ke ahok alam le chethanlo lipurongte ilitum Karbi Anglong aphan lapuson a-MLA ilitum aphan nangpachorai tanglo. Lapen lapuson ilitum aphan nangchobai tanglo. Setame ilitum kachinidam nangji abang ke lapuson helo je la jongsi AI a-clips vek lapen labangso a-clips ajongsi lapen labangso video ke viral aputhak jongsi AI mate artificial intelligence aputhak. Lapen labangso a-clips jongsi AI mate artificial intelligence pensi kabonda le pudangte laso arloso kopilo kaningje laitha. Non non ke viral tu MLA Bidya Sing Engleng lapen ke neli pen akhengno video viral tu aputhaksi nanglitum aphan nangchohang pon. Ahoklo, laso video abang ke nelitum viral ke ahok alamsi viral lo. Lapen ke neli jongjong nening kehang pen laso chepa-viralji pu ke kali. Neliphan laso angbong nangketoi atum kedo ajok ajoine lo. Lapen ke MLA sir ta neliphan contact ta do, contact nang call pen chetong nang pu ajoine neta mane halaso ahut bang aphan kachethan, Peter Tisso aphan kachethan ajoine si non ne laso akesung kephu nanglo. Laso arloso kaningje abang ke ahoklo, lake nelitum choklem veklo, labangso apot neli diya nangchohanglo pusi alangli lapusonsi pherangke atum athengno setame ningje vek. Pini neli pi aphansi pudamji le pudangte ilitum kadokave setame kachinidam nangji abang ke lapuson helo je, Sar Nong-e Rongpi aphan alangli lapusonsi legal notice kepale alam setame laso alam ma pusi neli mathadam. Je lapuson helo je lake AI clips lapen ke lake AI video. Lapusonsi labangso AI mate artificial intelligence pen kabonda video apotsi neliphan ke nang-ingsai longle. Lapen neliphan jongsi nangkangsaiji le pudangte lake AI video pusi neli chethak longji. Pusonsi alangli chematha ma pusi neli mathadam. Lasi pini ilitum kadokave setame kethekdam long lapen ke kachinidam long abang ke lapuson helo je lake AI mate artificial intelligence a video kali. Labangso alam pen apotsi ilitum kadokave setame kachinidam nangji abang ke lapuson helo je Sar Nong-e Rongpi aphan, Sar Nong-e Rongpi mate North East News Focus a CEO aphan mate a founders aphan jongsi labangso 10 crores pinangkok le pudangte MLA amethang adai che-en nangji. Lasi pini neli ladak pen kapachinidam abang ke lapuson helo je MLA labangso 10 crores jongsi alangli lapusonsi labangso notice mate labangso legal notice ako che-en thuthe lapen ke halabangso notice chingsek thuthe le pudangte halabangso aputhak ke MLA si adai che-en nangji. Pini neli pi aphansi pudam le pudangte neli setame as a voters, neli setame as a public, neli setame neli methang opinion chipidun long. Neli setame labangso alam arjan along pen neli chijokdun long. Kopi apot le pudangte MLA novet le ladak Karbi Anglong along lapusonsi ahemphu kali. MLA le ladak Karbi Anglong, or Karbi Anglong aphan ahemphu kali. Nelitum sitame mo arnisi chepahemphuji. Nanglitum sitame mo arnisi chepahemphuji. Ilitum pen a-ove sitame mo arnisi chepahemphuji. Lapen ke mo arnisi ilitum pen atonlot a-ove sitame, aber a-ove sitame alanglitum sitame chepahemphuji. Karbi Anglong le putangte nangli sitame ahemphulo. Lapen ke neli sitame ahemphulo. Lapen ilitum kadokave Karbi Anglong arat anke ilitum ahemphulo. Laso apotsi ilitum ahemphu rapetlo. MLA tahai, pini MLA doji tahai, penap avedetji. Lapen ke pini CEM do tahai, penap avedet tahai. Lapen ke pini MP do tahai, penap avedet tahai. Sitame la kadokave kachinidam nangji abang ke lapuson helo je. Ilitum MLA lapen ke CEM lapen ke MP lapen ke EM lapen ke MAC lapen apar tame lapusonsi kaprek kaprek asong chapo asong chapi atum aphan jongsi lason dim langno lapen ke kam langno lapen ke sai langno keklem pen aman chopi thurong lapen ke aman pi thurong le purangte lahelo ale kave lai. Lasi pini neli pherere pin pen lapen ke neli ladak isi ningje plum plum abang ke lapuson helo je neli kadokave aphan tame neli pherere. Neli ta-ong te neliphan jer nangpapon nang penap. Ta-ong te neliphan phatek nangpabeng nang penap. Sitame neli kipudamji abang ke lapuson helo je Bidya Sing Engleng det le ladak Karbi Anglong along ahemphu kali. Lapen Bidya Sing Engleng labangso alam berpot AI mate artificial intelligence pu kipu abang ke neli kunu rokom poitho neli chedonde. Athe pini neli kipudamji abang ke lapuson helo je kangsai alam abang ke neli kadokave kangsai aphan tame neli pudamde. Mesen kangsai pen kelong pen apot neli kangsai thek apot tame neli kurusar atum aphan lapen ke apar tame lapusonsi Karbi Anglong lapusonsi top leaders atum aphan kangsai vekvek atum aphan neli kachoro si padirthu. Kipon ma le purangte alangtum lapu-an kachipiduk pen inut a-MLA aphan kangsai det ke isi lamso kali, lam kethe. Sitame neli dak pen kipudam kangtung abang ke lapuson helo je inut a-MLA puset le alangli rat atum aphan kapamanghu lapen ke inut a-MLA puset le alangli rat aphan atangka kekangsipji aphan 10 crores an atangka kehang lake neli poitho lapen neli kunu rokom neli chedonde. Lapen ke labangso notice ke lake chingsek vek nangji pusi neli demand ponlo lapen kehang longlo. Lasi pini neli kopi apotsi Sar Nong-e aphan neli support dun nangkok. Lapen kopi apotsi neli Sar Nong-e aphan labangso alam pen apot neli chedon dun nangkok. Lapen kopi apotsi neli rap dun nangkok. Lapen ke Sar Nong-e ta ilitum Karbi aso. Lapen ke Sar Nong-e sitame ilitum neli sitame Sar Nong-e aphan kachini avepin lang. Neli Sar Nong-e pen kachingki avepin lang. Sitame pini ilitum kachinidam nangji abang ke lapuson helo je Sar Nong-e character kaprek kaprek tahai. Sar Nong-e character neli chinidamdedet tahai. Nanglitum chinidamdedet tahai. Sitame ladak pen Sar Nong-e aphan kachinidam nangji abang ke lapuson helo je alangli tame as a public, alangli sitame as a voters. Alangli jongsi public lapen ke Karbi Anglong voters lapen ke Karbi Anglong public si purangte ilitum ta public lo. Lapotsi ilitum kerap dun nangji akenangsot do. Athe pini ilitum Karbi Anglong along kacherap nangji akenangsot. Pi aphan lo le purangte ilitum kadokave sitame kacherapji akenangsot lake penap jongsi nangliphan neli ruidam thulemdet nang, penap jongsi nangliphan 10 crores nang demand det le purangte nangli hem lingke avelang, ili hem lingke avelang, ilitum ahem kechoji aphan lingke avelang le kopusi ilitum labangso tangka kipi ponpo. Labang ilitum kadokave sitame kachiniji akenangsot lapen ke kachini nangji abang ke lahelo. Lasi pini neli isivet apor hu ningje ingtung je kangsai atum aphan neli thang akaheno ta jong amde. Sitame AI a-video mate lapusonsi artificial intelligence pensi kaponda pu abang ke neli ke lake asap ta chikroi ke lapen ke neli ke asap ta lake chedonde. Lasi pini neli nangtum kadokave aphan sitame kachiningri abang ke lapuson helo je labangso alam arjan nanglitum jongsi share share le purangte komatsi share lang. Lapen labangso alam arjan nanglitum jongsi pachethangthe le purangte komat pachethang lang. Lasi nanglitum kepachethang ke nanglitum akam, kaningje ke neli kam. Lasi nanglitum labangso a-share button along ber-ik ra nanglitum kadokave arat Karbi Anglong arat an aphan tame share ik tha. Pi apot ma le purangte lake AI a-video kali lapen ke labangso a-AI a-video pu kipu alam abang ke lake alangtum diya chohang nangji mate lapusonsi MLA Bidya Sing Engleng alangli diya chohang nangji lapen ke lapusonsi Sar Nong-e Rongpi mate lapusonsi North East News Focus alangli CEO aphan lapusonsi diya chohang nangji lapen halabangso legal notice abang ke chingsek nangji pusi neli labangso alam arjan pen pu ponlo lapen ke pachini ponlo. Lasi nangtum labangso alam arjan share ik vek tha lapen ke pachethang ik vek tha. Pini neli lamthe lapu-an si ington pon ik koklo. Nanglitum kadokave kelang kachepaningding pen apot nanglitum kadokave aphan sitame akechoro pi pensi neli lamthe ribi chenglo. Dome thangme kurvangthu. Kardom.